bata pa lamang kami ni Bongbong. Alam na ng buong pamilya ang problema sa kanya. Patid ko na nagda-drug siya. Nagbalin ana para ang mapagsasaritaan. Itinagbalin na panarita ni Senator Imee Marcos kabayatan ti maudi nga aldaw titignay protesta dagiti kameng ti Iglesia ni Cristo kontra korupsyon nga inawagan da a Rally for Transparency and a Better Democracy anaywayan H.I. Quirino Grandstand. Dito'y nga direkta nga inakusaranna ti bukudna kabsat ani Presidente Bongbong Marcos Jr. nga agus-usar ti iligal a droga pakiramanan ti asawa ken dagiti anak na. Anat gagem ni Senator Imee Marcos karaytoy apanag. Daytoy kadiket wagas tapno maibulgar tinabayagen nga mailimlimed a sikreto. Wenno daytoy ket wagas tapno mapapintas ken mapabanglo ti imahe na para iti sumaruno nga eleksyon. Ni Senator Imee Marcos wenno Maria Imelda Josefa Remedios Romualdez Marcos ket inauna nga anak ni dati a Presidente Ferdinand Marcos Jr. ken dati a First Lady Imelda Marcos. Isuna ket kabsat ni Presidente Bongbong Marcos Jr. ken tiburedekta ket ni Irene Marcos Araneta. Isuda ket maibilang kas maysa a pamilya ang nalatak iti lubong ti politika ken nagbalin aramon no apay nabukel ti Solid North wenno supporters ti Marcos family manipod Ilocos Norte, La Union, Ilocos Sur ken Pangasinan ken aduma pay a probinsya iti Northern Luzon. Iti 2022 presidential election, ti Solid North iti maysa nga inaramat da a puwersa tapno makasubli iti Malacañang ti Marcos babaen ken ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Mas pinapigsada iti puwersada kalpasan na nabukel ti unity ken nagbalina katandem ni Bongbong Marcos ni Vice President Sara Duterte nga addaan tinapigsa a suporta manipod Southern Provinces ken Mindanao Regions. Segon kada iti dua a kandidato saan na mabukel daytoy no saan nagapo kini Senator Imee Marcos kasmay sa kabsat ni Presidente Bongbong Marcos kena si Dega Pagayam ni Vice President Sara Duterte. BBM ang dapat maging presidente, mababait, masipag, higit sa lahat, hindi magnanakaw, hindi corrupt. Love you, BBM. I love you, BBM. Apama na ng rugiti kampanya may sa kariti kang runaan nga akusasyon nga may bakbakal kani Presidente Bongbong Marcos Jr. ket iti maipagrup a panagusar na ti droga. No pay kasta, may sa kariti nangisalakan ken kuana ken nangibaga nga awan ti kinapagpaiswanan daytoy ket ni Senator Imee Marcos. Well, it's not new. Yung allegations, yung mga ni-reveal niya, it's not new. Actually, in 2022, it was then PRRD or Duterte who was the one who revealed na nagko-cocaine si BBM. But what's new here, I think, is that may mga ipinangalan siya na big names, yung mga elite na tao. And what else? And maybe even including yung anak niya, who's the congressman of the 1st District of Ilocos Norte. So yes, it's again, my reaction to this is that it is not new. And it's not surprising because ever since, after the elections, after they have won, Imee has been apparent na she's siding with Sara Duterte and supporting her. So it's not surprising. Ita nga dimteng ti may katlo atawen ti termino ti presidente. Malaksid itiriki ti nagpetan ti presidente ken vice-presidente iti pagilian. Itarig lumatlatakmet ti panakadadael ti relasyon. Iti nagbeetan da nga agkabsat ang Marcos.
Segon iti maysa nga political analyst nga ni Professor Carl Lenin Benigno, seryoso pinagbalin na bana ni Senator Marcos. Kuna nga dakkel ti agbalin nga epekto na daytoy iti political career, supporters ken dagiti kaalyado kasta meten bukudna a pamilya. Inbarad na ti maysa kadagiti kadakkelan a maapektaran kada iti apasamak kada iti pannakarakrak ti Solid North babaen metlaeng ti duwa a Marcos. Segun ken kuana, no napukawen ti Solid North ket adda ti Solid South, dakkel ti tsansa mga baka sumaruno a presidente ni Vice President Sara Duterte aglalo ket isunalaeng ti makita na a kwalipikado ken dakkela posibilidad a pataryen ti Duterte into no 2028. Inbarad na ano kastoy ti mapasamak ket dakkel nga agbalin a problema ti Marcos. Announcement ni Senator Imee against the brother, I think medyo very serious. Kasi among dito, amo time nga daapada. I think hanta yung pinanunod nga it will reach this point. Dito yung apada nga kabsat. Nga to the point nga ako sarang ti miyembro iti pamilyang kabukbukod ang mga pamilya nga gusto sa ti droga. Ken dito asawa na ni First Lady, di ba? So imagine there's a impact dito yung pronouncement na naibkas in public during dito yung rally may isang religious group nga nakadung nga nagatenda. Agad possible nga impact na dito particular di siguro kani President Bombo, the family ni Senator Imee, digiti local officials, digiti butante, and of course dito Solid North. I think the North is divided already between two Marcoses. Na na-divide the North, tapos solid the South, what does it say? Kaya nasawin nga solid ti Duterte. Di ba? And that is something that I think the Marcoses have to really face and address. No ti Duterte, tinapigsa abutusan dagiti botante into no 2028. Patsa ni Professor Benigno at ti panangisawang ni Senator Imee Marcos ti alegasyon na iti kabsat na. Ket may nga adda, when no estratehiya, tapno iya sideg ti bagina ti pamilya Duterte, tapno maiendorso isuna itinangat-ngat to a posisyon. Mainaig iti raytoy. Immo na nga rimuar dagiti sayang guseng nga kalpasan ti maudi a terminuna ka senador ket kalikagom na atumaray tinangat-ngat a posisyon ket daytoy ti panagbalin a vice presidente kinagbalin a running mate ni Vice President Sara Duterte. Kuna ni Benigno ngano agpaiso a daytoy ti gagem ti senadora rumbeng nga adaywan na ni Presidente Bongbong Marcos Jr. akasi di mapaspasamak ken makipag-alay iti Duterte aglalo ket nabanglo ti Duterte gapu iti kaso a korupsyon na sangsangwen ti gobyerno iti agdama. Umalayo isunan from Bongbong Marcos kasi with all these issues bombarding his presidency, his administration, umadayo iso na kasi she knows wala naman siyang future kay BBM. Matagal na yan na hidwaan, alam natin dito sa Ilocos Norte. So she needs to distance herself from BBM at makikipag-alay kay Duterte clan kasi wala namang ibang political clan sa Pilipinas na talagang popular na may kapasidad na tatakbo sa pagka-presidente. Ang mga miyembro, Sara is potential, very potential yan. Pag hindi yan naawat, talagang magiging presidente yan. That's why it's very challenging for the Marcos.
Segon iti may sa residente dito'y probinsya, saan na napintas ti inarami ni Senator Imee Marcos. Patsen na ada ito'y katwagas a panangibabain ti bukudna a pamilya. Kuna na saan namamati nga agus-usar ti droga ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Gapot abasar ti panangkita na ket nalimpyumet at tao ti Presidente. Para sa akin, unprofessional talaga yung way ng pagtrato ni Senator Imee kay Presidente Bongbong Marcos. Kasi bilang kapatid dapat kahit matanda siya pero dapat nirerespeto niya pa rin yung presidente natin. Kung tutusin yung way ng pagtrato ni Senator Imee, hindi makatarungan yun eh. Parang kung tutusin, pinapahiya niya na yung pamilya nila eh. Siya na rin ang gumagawa ng way para mapahiya yung pamilya nila dahil sa mga nabanggit niyang mga paninira sa presidente natin. At nasabi niya pa rin may nasabi naman siya na tungkol doon kay presidente na kapatid ko pa rin siya, pero ang problema doon siguro may mga nakikialam doon sa mga gabinete niya. Sila ang sila ang gumagawa ng pinapalaki nila yung sunog, yung kumbaga sa ano yun, sinisigahan nila yung sunog para lumala yung galit ni Senador Imee Marcos sa kanyang kapatid na si Presidente Bongbong Marcos. As tricycle driver ng lungsod ng Lawaga, naniniwala pa kayo na magamit na droga si Para sa akin hindi eh. Kasi kahit sabihin naman ng ibang tao na ganon, na gumagamit si Presidente Bongbong ng droga, para sa side ko, kumbaga sa ano, wala akong may comments na kung totoo yun o hindi. Kasi ano eh, matino naman siyang tao, nakita naman natin, magiging presidente ba siya, sir, kung ano siya, durugista siya na sinasabi nila. Yun lang ang ano ko, sir, hindi ako naniniwala. Malagsid karagitoy a komento maysa kadagiti nagtrending ti reaksyon na ket ti Ilocos Norte 1st District Sandro Marcos. Ditoy nga inbatan ni Congressman Sandro nga awan ti kinapagpaiswanan na daytoy ken di kang runaan na makapaneknek nga saan nga umno dagitoy ket dagiti mismo nga anak ti Senadora ada Vice Governor Matthew Manotok Borgi ken Attorney Michael. Inlepas nati statement na babaan iti panangipeteng nga daytoy ket saan na panagugugali ken arami ti us-usto a kabsat. Kalpasan iti daytoy dito'y arimuar digiti aligasyon nga ni Senator Imee Marcos ket saan nga anak ni dati a Presidente Ferdinand Marcos Jr. ken rumrumuar nga isuna ket may pagarop nga anak ni dati a Manila Mayor Arsenio Hilario Saison Lacson ken dati a First Lady Imelda Marcos. Ngem daytoy nga aligasyon ket naigeta paglibakan ti pamilya nupay nabayagan daytoy a mapagtintin na magan. Noboy kastan ng irwarmet ti statement ni Senator Imee Marcos pangseknan daytoy a panag ken kunana nga nakasagana isuna nga agpa-DNA test. Kunana nga aramida na daytoy no agpa-hair follicle testament da Presidente Bongbong Marcos Jr., First Lady Lisa Araneta Marcos ken dagiti anak da. Patsen ni Professor Benigno nga amin digitoy ket political drama laeng. Kuna nga rumbeng at i-focus digitoy nga opisyales si gobyerno ket ti panangsulbar ti problema dagiti Pilipino. Inbarad na nga dada ti posisyon da iti agdama tapno agtrabaho ken saan nga tapno irwar ti problema da nga agkakapamilya wenno agpinerdi. Sigon ken kuana dagiti ang mapaspasamak ket saan na makatulong kadagiti Pilipino nga agkasapulan ti tulong. Talupay atawen sakbay ti 2028 election. Mabalin na dagitoy ang mapaspasamak ket paset ti panagsaganan dagiti opisyales tapno mangabak inton eleksyon. Lupay kasta, rumbeng alaglagipen met dagiti Pilipino ano dumteng ti eleksyon.
aramaten daytoy saan at tapno pilyente ng habak. Iti panagpipinerdida gitoy nga opisyal. Nudiket pilyen iti opisyal nga ipangpangruna na ti pangseknan dagiti Pilipino ken ti sibubukel a pagilingan. Numangabak ti politiko nga ipangpangruna na ti personal nga interes na dagiti Pilipino ti maabak. Para iti Bombo Investigative Report, Bombo J. Agnier, this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, basta radio. Bombo!